Lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong Bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga barata. Pagtanom ang solusyon sa problema sa ekonomiya sa tahaw kan pandemya. Pagpabakuna day dapat katakutan, sabi kan DOH. LGU babantayan kan DILG sa pagbakal nin COVID-19 vaccine. Build Back Better Project kan DENR inilansar. Sa lado nasyonal, PADI, nagdidiskubre nin oral vaccine sa COVID-19. DA Secretary Dar day malusad sa pwesto. Media, posibleng makasabay sa mga enot na mababakunahan kontra sa COVID-19. Dagos ang rollout kan bakuna sa AstraZeneca. Sa ibang nasyon, kampo ni Trump, nagpaimutik na sindaan promotor kan karabokan sa US Capitol. Sa lado ning Karawat, Gilas Pilipinas magiging guest team sa PBA Philippine Cup. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tanganing ang nasyon makaligtas sa probabilidad na magkaigwa ni economic disaster dalan sa langkaw na inflation hababang pagtalubo asin kawaran panin empleyo darakan COVID-19 pandemic dapat pakusugon kan gobyerno ang agriculture development. Inan pahayag ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa magsasabi na saro sa mga programa kan gobyerno na pwede makasimbag sa problema iyo ang mahiwasan na implementasyon kan plant program kan Department of Agriculture. Sinabi niya na ini makrear nin trabaho mapaangat sa input asin mapababa sa presyo kan mga barakalon. Idinugang pa ni Salceda na ini ang makakasimbag sa mga problema sa inflation, low growth rate asin unemployment dara kan pandemya. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downey, Bye-Bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downey. Di man ni dapat na ikahadit o ikatakotan publiko kung mapabakuna ng COVID-19 vaccine sa pakikipaghuron kan DZGB News kay Dr. Rita May Angbon, Medical Officer for asin tagapagtaram kan COVID-19 vaccination program kan DOH Bicol na dapat matakot ang publiko na magpabakuna dahil sa ipinairarom ang mga bakuna sa magkakandigong pag-aadal basado naman sa safety, efficacy asin sa naging track record kan mga manufacturer. Gabos po ng mga vaccines na malao po digdi sa tuya sa Pilipinas. Maagi po yan sa actually tulong levels ng evaluation and kumbaga pagkilatis. No? So inot po dyan na igwa kitang vaccine expert panel. Halo-halo po yan ng mga experts na ang kanila pong ginigibo is igwa pong set criteria. Tangunyan, padagosan pangapudan ni Dr. Angbon sa publiko na ang mga informasyon hali sa indang opisina asin iba pang reliable source na ang pagkuaanan ng informasyon tanganing maibitaran ang pagkalibong. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Padagosan monitoring ang Department of Interior and Local Government Bicol sa mga syudad sa reyon na nag-alokar nin fundo para ikabakal nin bakuna kontra sa COVID-19.
Sigun kay DILG Regional Director Attorney Anthony Noida, pamayok ang Regional Interagency Task Force sa 120 syudad asin Banuaan sa Kabikolan, hababa ang numero kan syudad sa Bicol na igwanin fundo na ibabakalin bakuna arog kan Legazpi, Naga asin Masbate City. Mientras tanto, ang mga natatadang Banuaan asin syudad nagalat na sana sa bakuna na maghahali sa gobyerno nasyonal na posibleng itaoman sa mga ini. Siriman, ang pangapudo ni Noida namantang dai panag-aabot ang bakuna sa Kabikolan, dai paglingawan ang pagsunod sa ipinapautob na minimum health protocols. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Suportado ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo ang Build Back Better Project kan Department of Environment and Natural Resources. Mas ngani madugi asin mahal nas andalan alagad. Daini nakaulang kay Cabredo, kaiba si DNR Assistant Secretary Gilbert Gonzales, pati na ang iba pang grupo na magduman sa sitio sa Rayon, Barangay Balinad, Pulangi, Albay para sa pagtanom nin mga butong sa gilid nin salog. Iniparte kan inisyatibo kan DENR na maibalik ang watershed, mapakarhay ang biodiversity asin mamitigar ang baha. Iyan ang primerong guptang kan mga Bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, Lahat ng kasama nito. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, needles
the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Gia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat needed 3 plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose needed 3 plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, daima padaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Tiktiman sa naan pulik mo, tiktiman sa naan pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Sa Red Horse Beer, Mansa na ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The number one beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Oh, bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. DCGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Detalles kang Bareta sa Lado Nacional. Ginagibo na ni sarong miyembro kan Octa Research Team ang oral vaccine sa COVID-19. Sinabi ni Father Nicanor Austriaco na pigahamana ang bakuna na mas magiging barato kumpara sa iba. Sa sinabi na sinda, nagkuanin human probiotic yeast. Asin iyo ang pigaadalan, idinugang pamanya na pigdalauman na makakakua sindanin yeast, tanganing mapakusog ang immune response, protective response kan lawas. Si Austriaco, na sarong molecular biologist, asin sarong man na padi, na nasa Estados Unidos, asin nagkakaigwanan ng eksperimento sa yeast-based vaccine. Day malusad sa pwesto si Agriculture Secretary William Dar apisar kan mga pangapudan kan siyang resignation dahil sa krisis sa supply asin presyo kan urig asin manok sa nasyon. Sigun kay Dar, magpapadagos na siya sa pagsirpi asin paggibo kan siyang trabaho sagkod naman tinido ang tiwala ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang kakayahan. Kasabay kay ni pinahimutikan ni Dar ang mga akusasyon na solomenteng an
pag-importa sa nakan mga produktong agrikultura, ang naiisip niyang solusyon sa pigahampang na problema kan industriya. Sinabi niya sa indang pigbabalanse pareho ang interes kan mga local hog producers, mga retailers kan karne asin mga konsumidor. Tinawanin doon ni Dar na padagos ang implementasyon kan Department of Agriculture nin mga programa para sa mga local hog producers siring man ang pagkortar kan African swine fever. Miyaras tanto pwedeng masakop kan pigaapod na economic frontliners ang mga miyembros kan media. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na sakop ang mga nasa news industry bilang economic frontliners na daiman nagsara maski enot na ipinasunod ang enhanced community quarantine. Sa sinabi na diretsyo man giraray ang operasyon kan media kung kaya pwedeng may bugtakman sa prioridad ini sa mga enot na mababakunahan kan COVID-19 vaccine. Enot kani sinabi ni Roque na sa iyang inilaban na makasabay sa prioridad ang comorbidities o may mga kamatian siring sa diabetes o kaya heart disease. Dagos pa man giraray ang rollout kan COVID-19 vaccine kan AstraZeneca sa Pilipinas. Inan sinabi kan Food and Drug Administration, apisar kan mga nagluwas na report na maluya ang epekto kan nasabing bakuna kontra sa bagong variant kan COVID-19. Paliwanag ni FDA Director General Eric Domingo na naghalat pa ni datos manungod sa bagong variant gikan sa South Africa. Sa ngunyan, da ipang nahiling na nasyon o sa nasyon na South African variant, matang diit pa man sana ang UK variant. Sigun sa ahensya, mas dominado pa man giraray ang paglakop kan virus sa kapareho kan original na variant kaini. Dahil digdi, mantinido pa man giraray ang kusog kan emergency use authorization asin daing magiging pagbabago digdi. Magigirumduman na sinabi kan South Africa ang pagugtaba kan sa inang vaccine rollout sa bakuna kan AstraZeneca dahil sa babang efficacy rate kaini laban sa nadiskubring variant kan COVID-19 sa indang lugar. Bareta hali sa ibang nasyon. Makasog na pinaimutikan kan kampo ni dating US President Donald Trump na sinda ang promotor o nagpuon kan karebokan kan Enero 6 kung sain rinibok kan mga supporters kani ang Kongreso sa Washington DC. Dalan sa nasabing insidente, kakasuan man nin inciting to insurrection. Dalan sa nagtarampay ni sa ampang kan mga suportadores mantang nangyayari ang riot. Maabot man sa mga tao kay bana na ang sarong pulis ang nagadaan kan sakyadaon kan mga taga-suporta ni Trump ang Capitol Building. Tanawan ni doon kan abogado na base sa investigasyon kan FBI plinano ang pag-atake ni nagkaparang aldaw. Nanindugan man ang mga ini na sarong unconstitutional ang pagdangog dahil wara sa pwesto si Trump asin sa na ining pribadong namamanuaan. Barata sa lado ning karawat. Sa primera bes, makaagi ang dekada, ang Gilas Pilipinas makawat sa Philippine Basketball Association. Inanpahayag ni PBA Commissioner Willie Marshall na ang PBA asin samahang basketball ng Pilipinas may plano na ang PBA Men's National Basketball Team maging guest team sa 2021 PBA Philippine Cup. Ang mga napili kan Gilas sa PBA Rookie Draft kaya nakaaging taon na sinda ay sa Akgo, ang kambal na Nieto, Alin Bulanadi asin Ray Suerte makawat na sa PBA. Ang Gilas magkakaigwanin 10 players kasabay pa ang ibang cadets na sinda Dwight Ramos, ang magtugang na Gomez de Liano, Dave Ildefonso, Justin Baltasar asin Kai Soto. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Grabe ang pagbasol kan sarong lalaki sa China na nagdesisyon na putulon ang sa iyang ikinabuhay dalan sa pagkadisuspirar na dai siya nakakakuan nin girlfriend. Sigun kay Yang Hu, soltero asin taga Eastern China, depresyang marahay poon kan magduman sa syudad para maghanap nin trabaho. Asin dai pa siyang makahiling nin magiging girlfriend, lalo na bibalo niya, kan ibalo siya sa night shift sa iyang trabaho. Nagtatrabaho siya sa sarong clothing factory sa Jiaxing
asin halaba ang sayang oras sa trabaho, asin dain ang panahon na mamiday. Dalanta daiman ini ninserbe ang sayang pamato, asin tanganing dai siya mag-isip-isip ang mamiday, pinutol niya lugod ang sayang daradara. Alagad, matapos mapatol ang ispikikoy, nagdesisyon siyang magduman sa ospital, asin magpabulong, asin gusto niyang ipasugpon giraray ang pinatol na parte kan sa iyang lawas. Alagad, sigun sa mga doktor, dahil na pwedeng ikabit giraray dahil anta natitian na nin dugo. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Usong-uso ang pag-ako kun kaya babantayan sa Pebrero 14 o aldaw nin mga piyuso ang pag-ako manin nandako ko Martin asin Julia Montes sa relasyon asin sitwasyon ninda. Kadako na nakakariparo sa mga post na ladawan kanduwa na minaluwas na nasa sarosan ng lugar sinda. Pare-pareho ang background asin masitas. Pareho man ang mga furniture asin mga gamit sa harong. Dahil man maafektaran ang karir daan ni Coco maski mag-ako pa ini sa relasyon ninda ni Julia. Enot kay ni, nagluwas sa si Julia nangag isa ibang nasyon asin si Coco ang ama kan baby. Bareta, saludo ng saludo mga kita sa News Base si Mar de la Marcamen. Padagos ang paginggan niya kan Department of Health sa mga magurang na kan mga aki na dahil pa nabakunahan na darahon sa mga health centers asin iba pang ipinag-designa na vaccination sites sa indang lugar an sa indang mga aki sa ikaduhang simana kang pagbakuna kontra sa measles, rubella asin polio. Ang MROPV vaccine, bakuna para sa mga aking edad 5 anyos pababa. Kaya importante ang MROPV sa salud asin sa komunidad. Sa nabi ni Yusek Mirna Kabutahe, importante ang bakuna sa pagproteksyon sa bilog na komunidad. Kaya sigon sa iya, dapat na tayo magpaudyan ang mga mami asin mga daddy. Pero na si Chikiting ligtas, pabakunaan na sindangon niya na Pebrero para sa sarong healthy na komunidad. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardelat, Iba. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linyan Pag-asa Legazpi. Para sa ulat panahon, ngayong araw na to, Miyerkules, February 10, 2021. Yung ating binabantayan na low pressure area, ito po ay nalusaw kagabi. Ngunit sa ngayon ay tail end ng frontal system naman. Ito ang nakaka-apekto sa silangan bahagi ng Central at Southern Luzon. Kasama na dito ang Bicol Region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat-pagulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilaga silangan ng iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na kalagatan. Nakataas ang gale warning sa mga seaboards ng Camarines Norte, Northern and Eastern Coast ng Camarines Sur, Northern and Eastern Coast ng Catanduanes. Kaya ating naabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At ating naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaki sasakyang pandagat sa mga matataas na alon. Itong madaling araw na to, tayo po ay nagtaas ng heavy rainfall warning. Kaninang umaga, ito po ay itong provisional albay ay nag-red warning level tayo. Ngunit itong nag-release po tayo ng alas 5 na madaling araw, ito tayo po ay nag-yellow warning level na lang. Dahil po nakikita po natin na ang pagbuhos ng ulan ay hindi na po ganun sinlakas. Hindi po katulad ng alas 2 ng madaling araw na umabot po tayo ng 73 millimeters sa loob ng 6 na oras. Ang agad ng temperatura para sa maghapon, 22 hanggang 29 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang detalles kan mga Bareta ngunyan na Miyerkules Petsa Gis kan Pebrero 2021. Sa pangaran ni Mardila, Angel Mustaso sa Newsbase, Ramir Tanay, asin Marcian Madrid sa Lado Technical, Sherman Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos yung sinumpagantabay. Happy birthday!
Ramir Tanay. Taba, happy birthday. May preparasyon pa. Ay, for sure, igwa. Tadi di man sana siya nag-i-ista. Yan. Di siyang dulagan. Diyan baga sa ibaba, sige ng pangguti diyan kan mga tarakdag na nyog. Gulay siya na ang lubi-lubi, pwede na. Oo, tapos nag-ano na nga ni Kikamote dyan. Okay. Happy birthday, Tabi! Bonjing! Taba! Mabalos! Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para